Igreja kontinua halo komunikasaun ho Portugal, hodi halo transladasaun ba restus mortais Bispu na'in-rua no Monseñór Martinho Lopes mai Timor-Leste. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hatete, preparasaun igreja nian kontinua la'o, no mós komunikasaun ho parte Portugal sei kontinua, nune'e bele halo transladasaun ba restus mortais bispu na'in-rua ne'ebé orijen husi Portugal, no Monseñór Martinho Lopes nu'udar timoroan ne'ebé sai husi Timor tanba situasaun polítika husi invazaun no okupasaun Indonézia nian momentu ne'ebá. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva mós informa, fulan Setembru tinan ne'e, prosesu transladasaun bele iha ona resposta tuir planu ne'ebé iha. Agora daudaun, preparasaun sira la'o nafatin. Preparasaun sira la'o nafatin, enkontru ikus ne'ebé halo hamutuk ho parte governu nian, ami halo tiha ona iha semana kotuk, halo tiha ona semana kotuk, de preparasaun sira agora la'o, i hodi kontinua, agora ita hein hela mós komunikasaun sira ne'ebé halo ho Portugal ne'e, atu nune'e oinsá hodi fasilita atu bele translada sira-nia restus mortais mai. I tan ne'e mak agora daudaun ne'e, agora ne'e iha komunikasaun. I komunikasaun komesa la'o nafatin, hodi haree oinsá atu hetan autorizasaun sira-ne'e, autorizasaun legál hodi translada sira-nia restus mortais mai. La'ós katak buat ruma ne'ebé ita bá karta, atu lori de'it ona mai, maibé tenke hetan mós autorizasaun liuhusi ida-ne'e, ida-ne'ebá, ne'e duni ha'u hanoin husi parte governu nian, sei ko'alia hela ho mós ho ita-nia embaixada iha ne'ebá, atu haree oinsá, haree kona-ba prosedimentu sira-ne'e. Kuandu sira-ne'e hotu ona, ne'e buat seluk mós atu la'o tuir daudaun. Ne'e agora preparasaun komesa la'o hela, i liuliu komunikasaun sira. Atu nune'e ita hein katak to'o Setembru ne'e buat hotu bele la'o tuir nia programa. Kardeál mós esplika, Bispu Dom Jaime Garcia Goulart ne'e bispu dahuluk iha Dioseze Dili, tuir mak bispu na'in-rua ne'e, nune'e bispu sira-nia rezidénsia mak Dioseze Dili, tanba ne'e bainhira mate ne'e halot iha katedrál, mate iha situasaun funu, nune'e mate halot iha Portugal, maibé agora Timor-Leste ukun-an ona, nune'e bele halo transladasaun ba restu mortais bispu sira-nian mai Timor. Loos duni, ida sira la'ós sidadaun Timor ninian, maibé tuir tradisaun igreja ninian ne'e, bispu sira ne'ebé fó an servisu ba, la'ós fó an de'it, bispu, ita dehan katak bispu sira be bispu Timor ninian ne'e, be al bispu sira be pertense ba dioseze ida, sira kuandu naran ne'e halot sira-nia isin kuandu mate karik tenke halot iha ita-nia fatin, ita-nia katedrál sira. Tanba razaun uluk ne'e, situasaun funu, buat hotu-hotu akontese, sira fila fali ba mate, buat hotu. Agora ita komesa to'o fali tempu, iha momentu ne'ebé oportunu, ita koko atu halibur hamutuk fila fali sira-nia restus mortais. Ne'e duni la'ós de'it, tanba ne'e bispu primeiru be Timor nian mak Dom Jaime. Loos duni nia la'ós timoroan, maibé nia primeiru bispu Timor ninian ne'ebé husi Timor ne'e sai primeiru dioseze ne'e hahú iha 1940. Mak ita haketak an husi Makau. Wainhira ita haketak an husi Makau, ita, uluk wainhira ita sei nafatin ho Makau ne'e, bispu hela Makau mai de'it vizita. Maibé kuandu, ne'e entaun bispu ne'e, nia hela fatin Makau, entaun nia mate hakoi iha Makau. Maibé kuandu Timor sai ona dioseze, bispu ne'e rezidente. Tan ne'e nia mai iha ne'e, entaun bispu ne'e rezidente iha ne'e. Ligadu ho transladasaun restus mortais bispu na'in-rua no Monseñór Dom Martinho da Costa Lopes, antes ne'e Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, hamutuk ho Amu Bispu Dioseze Baucau no Maliana, halo ona enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé ko'alia kona-ba planu no prosesu transladasaun restus mortais husi Lisboa, Portugal, mai Timor-Leste. Dilma Suzeti, GMN.